Ubisoft present Rayman Origi E vai Siamo a un buon livello Siamo a un buon livello si ragazzi Yes Oggi ragazzi faremo questo mondo Che mi avete avvisato nei commenti Che è un mondo meccanico A me sembra più di tuoni che meccanico Però mi fido a vostri consigli Oggi ranocchio per questo mondo maghetto Maghetto Perché questo mondo bisogna essere seria adesso Non si scherza più E niente E guardaci lo io Mi ha fregato Mi ha scappato Ho scoperto ragazzi tutti i boss per aprire finalmente questo portale Mamma mia Ma che è Solo per i soldi No perché solo per i soldi Ehi Che dovete cercare a me Che mamma male Ma che è Loraz Mamma mia E' un mondo meccanico in effetti Ha ragione Ha ragione il signor Diego Ma signori Che vedo anche no Mangia degli avi Noi vochiamo Apriti Diciamo noi Ma che abbiamo sbloccato Ma che è tutto a meditare Sono tutto a meditare Noi ti vochiamo Apriti Un po' il tale Un po' il tale Un po' il tale Ma fantasia Ma fantasia Forse dobbiamo saltare Andarci su Un po' il tale Che è successo? Maronna Che è? Ah c'è il cappelletto qui No no Non entrare là dentro E ci entro Non ho paura di queste cose Mamma mia Giorno Tonio Neghiè Maronna Oh Le chiappe Ragazzi Allo santo cielo No no Le chiappe Maronna Io lo so Ma ti so Se sono le chiappe Fulminanti Le chiappe Fulminanti Ecco qua Che funziona bene Cioè Voglio girare qua le monete Non avevi di prima Io non ho spunto Aiuto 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 Salve Adotto Ah questo Aiuto Le monete Oh ci spara Che è sta bomba Eeeh Quando la bomba No perché devo Sparami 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 Maronna Sì Fatti pure meccanica Caracanzone Maronna Oh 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 Ok Non so Saregono Pulas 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 Veni qua La sotto Pulas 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 Ma Una Reva Che casino Che c'è E' Veramente Che Che Sembra Che Sfigiano Maronna Rural Non Mico Sette Vai sotto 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 S'ha passato i tuoni Vai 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 Niente Sono scannato Allora Abbiamo sta bomba qui Se me pita Di P*** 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 Madonna Eppure io sto morto Madonna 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 cosa devo schivare sto mondo che brutto che stiamo passando ma azzia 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 e va buia e va bu ciao si va beh ciao si va beh muscoli i muscoli meccanici sono un muscoli meccanico ma sono tutti i meccanici ma l'hai detto mannaggia rimuette di cristiano pure pure andy che sono le torretti? Oooo ma chi è? bà caffè bà caffè bà caffè bà caffè bà caffè no no aiuta b**** baa baa ba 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 baa baa ma ha una paura caccio sì che ho paura sì che ho paura ma chè la stessa canzone che dice io c'ho paura bà caffè bà caffè bà caffè bà caffè bà caffè bà caffè non mi faccio il livello del si a saluto non mi faccio il livello del Ah qui la gabbia E vai manco i mondi meccanici Possano battere 353 Vai aiutami maghetto Vai vai continua Non ti fai male Non ti fai male Mamma mia non è come sono quegli ultimi 5 rum E la fine se noi eravamo un vantaggio Passiamo al prossimo livello ragazzi Ok quindi siamo arrivati a un mondo Che è molto pericoloso Ma abbiamo fatto una mossa particolare Solo per i soldi superato Passiamo a questo qua Cime un po' fumose Cime un po' fumose Guarda me sono mangiato Cime un po' fumose Vediamo quanto fumo Quanto fumo ce ne sarà Quanto fumo ce ne sarà Non posso manca grapparmi scusa Ah posso grapparmi invece no scherzando Oh santo Perché Quanto fumo ce che perchè Qui in Ottimo Te l'ho detto Bravo Eppe Possiamo arrivarlo Ok Qua si può volare Qua si può volare Allora Perché poi le nuove si uniscono con i tuoi Neanche se fosse con questa ghianna Mi sono staccato addosso Tu lo sai Benissimo Perché una moneta ci vuole la labia In medicina Ma per chi c'ho c'ho Dove sa stare Tra l'entrati dentro è un passo più sicuro Madonna Che cazzo ti ho visto Butta Quindi questo è sopra No Ma la fa bastardacci che siete Maronna Motivate Ecco qua Così mi vado a ringraziare Possiamo Poi ci sono i robot pure Vieni forza Peppe Forza Peppe Bravo Peppy Ok Ok さい Detta pure Ce Voi Ho Gioc Oggi non c'è quelli elettrici Buttano le ore non riesco a prigare Eh ma vai vai Aspetta un'idea, un'idea Questo è football stavolino Ecco Stai scilla, stai scilla giuse Stai scilla giuse Stai scilla giuse Giuse Vai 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 Brava brava Porca Eva Ma l'affanculo E pure Che c***o c'è Che c***o c'è Che c***o c'è E va che c***o Ignora Fai scilla Fai scilla Fai scilla il c***o Oh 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 What you can Madonna Madonna che c'è là Madonna che c'è là Madonna che c'è là Stai attento eh La scilla qua Mi sa se devi stare il mototiro Oh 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 Maledetti De pugni Maddona Te l'ha tirata Chissà Elfie Attacca Andata Elfie Arriviamo Amico arriviamo Tranquillo Tranquillo amico Arriviamo subito Elfie Mazzate Ma veramente E' una fusione Di tutti i mondi Sta cosa Ma lecchi Ma mi piacere sti qua Te Ucciso Un'andato Di pure E' questo Ti ha Matto Anche a me Esatto E dai un camuccio Sto ricordo a vita E' figlia La nostra cassa Di mie Ok la prima gabbia Ok la prima gabbia Mamma che difficile Il totone Le principi magnetici Ci sono Io un pugnetto Lo prenderei Tu prendi questo qua Eh Non mi sembra E' questo E' questo Non voglio E' questo E' questo E' questo E' questo E' questo E' questo Bottegna Reva veramente Però Un torredo Torello Che è qua Che è qua Ma che fa Che fa Cucce Madonna Un colpo di sega Faccio qualcosa Madonna Arriviamo Che ti vuole Che ti vuole Come con i pattini Arriviamo Ucci Alpe Ucci Che sta Vecchiccima Mi sta E' questo Ancora Vivo Aspetta Bum Bum Calma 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 Peppe Non fa niente Non fa niente Come dovrei fare Questo Scusi Mi cacculo Lo parlo Che fio Così me la dici AAAAAAAH Ma i tempi salvati E' anche questa E' anche questa Ragazzi La mia aperta Qua la sfida Al tempo Guarda una mina Madonna Ok Scufruzzo Scufruzzo Parabababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababba 14 Right Non c'è rilaltare echo San Procedo Cazzo Il suonline ok ok vieni con me Peppe dove sto adesso come si fa NO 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 MI LASCIARE no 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 ei ei eii uuh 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 uuuh uuh uuuh uuh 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 ho rotto le palle il Gendarass ok come ce l'ho da capire lì? ormai è che i miei sono guardati questo me c***o si fa! si sa ora da non ti preoccupare io c'ho questo vabbè vabbè entra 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 non sei morto? non sei morto? mincia sfida a tempo qua c'è minchi a chiana brother cime un po' fumose sfida a tempo no ma se già con la medaglia abbia fatto un bordello figo della sfida a tempo no mannaggia di mettere lo cristiano sei impazzito ci aiutai che aiutai hai avuto su avanti da cosa però non voglio Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti